Аефир аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Хәылбзиақәа. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара есымчыбжьа ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит амчыбжь ахҭысқәа рыхҳәаа. Уи ҳазлырхиеит Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Ари амчыбжь азы ашықәс алагамҭазы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Жәлар Реизарахь иҟаиҵаз есышықәсатәи инашьҭымҭаҿы аиҳабыра рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа рынагӡашьа атәы иалацәажәан аиҳабыра рхаҭарнакцәа алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Рауль Ҳаџьымба дыззааҭгылаз азҵаарақәа иреиуоуп иааигәахаз атуристтә сезон, аҳәынҭқарра иаланагало аԥарақәа, аҿартә политика уҳәа иахьа ҳтәылаҿы гәцаракра змоу ахырхарҭақәа. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит адҵақәа назыгӡо рҭакԥхықәра шдуу, убри аҟынтә ааԥхьара ҟаиҵеит анапхгаратә усзуҩцәа рахь ирзаԥҵоу аамҭа рыҽҭарыгӡарц азы. Аиҳабыра рхаҭарнакцәа ирҳәеит ирыҭо адҵақәа зегьы шынарыгӡо. Апрель 4 рзы Аԥсны жәлар артист, еицырдыруа актиор, арежиссиор Шьалуа Гыцба атеатртә ҟазараҿы илагалазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ианеишьеит Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит иааԥсара ахә ҳаракны ишиашьо, иара актиортә ҟазараҿы имоу аԥышәа ду атеатр ахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызго аҿар ирымидап ҳәа агәра ганы дшыҟоу, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ари амчыбжь азы Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ 110 шықәса ахыҵит. Аныҳәатә еилатәарахь иааит ашкол аушьҭымҭацәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Апрель 4 рзы иналукааша аԥсуа поет, апрозаик Ҷыҷыкәа Михаил-иԥа Џьонуа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган Ҷлоутәи акультуратә ҩнаҿы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан акультура аҩны анапхгара рымчала Ҷыҷыкәа Џьонуа диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы. Ҷлоутәи акультуратә ҩнаҿы имҩаԥгаз ахәылԥаз иалахәыз апоет ибзиан дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа ирҳәон иара аԥсуа литература ахьтәы фонд ишазынижьыз аԥхьаҩцәа еснагь гәцаракрыла изыԥхьо аклассикатә рҿиамҭақәа. Апрель 6 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Леон иорден инапаҿы ииҭеит Руслан Кьышьмариа. Уи ари аҳамҭа даԥсахеит Аԥсны ахақәиҭтәраз аибашьраани илшамҭақәеи, уи ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы амилаҭтә ҳәынҭқарра аԥҵараҿы илагамҭеи рзы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа Руслан Кьышьмариа игәамбзиара иахҟьаны аус иуӡом. Апрель 5 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит атәыла иашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы зҵаара хаданы иқәгылан адинхаҵараҿы иҟоу аиҿагылара ӡбашьас иамоу. Аԥсны иаахыҵ Уаԥстәылеи руааԥсыра визада реиҭанеиааиреи, аҳәаанырцәтәи атәылауаа ҳреспубликаҿы рыҟазаара азакәани, аҳәынҭқарратә аҳазалхратә закәан аԥсахрақәа ралагалареи уҳәа абарҭ азҵаарақәа ирылацәажәан апрель 6 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы. Жәлар Реизара адепутатцәа ахәаԥшит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә закәан аԥсахрақәа рылагаларазы ирыдгалаз апроект. Иара хҳәаада ирыдыркылеит аҩбатәи аԥхьараҿы. Апрель 6 рзы атәыла ахадаҿы иҟоу аекономикатә ҿиареи ареформақәеи рзы ахеилак аҳәаақәа ирҭагӡаны аекономика аминистрра аҟны иаԥҵоуп 2025 шықәсанӡа Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара астратегиа анагӡаразы амеханизмқәа аус рыдызуло агәыԥ. Ахеилак аусура аҳәаа ақәиҵоит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Ари амчыбжь азы ареспублика араионтәи, ақалақьтәи арратә комиссариатқәа рҟны ирылагеит ааԥын арра маҵурахьы инарыԥхьо аҿар арра-медицинатә комиссиа рахыжьра. Арра маҵура зықәра аҵанакуа зегьы арратә комиссиа ахысразы акомиссариат ашҟа инеит уҳәар алшоит Аҟәа. Уажәы арратә комиссиа ишьақәнаргылоит аҿар ргәабзиара зеиԥшроу, анаҩс арра маҵура ашҟа иандәықәырҵо еиҭахысуеит ари аҩыза акомиссиа. Усҟан ауп аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡара зду ргәабзиара алкаақәа аныҟаҵахо. Мышқәак рыҩныҵҟа Аҟәа аусура иалагоит аӡсрыцқәа ррыцқьаратә станциа ҿыц. Аспециалистцәа ражәақәа рыла уи иалшоит ақалақь зегьы амаҵ аура. Ари астанциа ргылан Голландиатәи аспециалистцәа еиқәдыршәаз апроект ала. Иара иақәхарџьын 609 миллион мааҭ. Аспециалистцәа ражәақәа рыла астанциа аус шауа агәаҭара лҵшәа бзиала имҩаԥысит. Есымчыбжьа Аԥсны аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура Алықьса Аџьынџьал идҵаҟаҵарала амаҵзура аусзуҩцәа руалԥшьақәа рынагӡара иадҳәалоу арҵагатә лекциақәа ирзыӡырҩлоит. Атәылақәа рҟынтәи иаауа ауааԥсыра ииашаны рацәажәашьеи аусбарҭа аколлектив рыбжьара рхымҩаԥгашьеи иазку алекциа иаҳхысыз амчыбжь азы дырзаԥхьеит аԥсихолог Руслан Хәаџьа. Амиграциатә маҵзура аиҳабы Алықьса Аџьынџьал дазааҭгылеит аусбарҭа фымзтәи аусура атәы. Сынтәа салацәажәоит 1766-ҩык, сынтәа ҳара абраҵәҟьа ҳусура иалҵшәаны аучет иқәҳаргылеит, убри аҟарагьы ираҳҭеит аршаҳаҭга шәҟәқәа, абра Аԥсынтәыла аусура азин шрымоу ала. 8 миллионки 900 нызқь мааҭ раҟара аҳәынҭқарра абиуџьет убри дара иршәо апошлина иалагӡаны, нас абригьы абиуџьет ахь иалаҳгалеит. Иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, ҵыԥх иаҳа даара имаҷын уи еиԥш аусураҟны, избанзар уаҵәҟьа зынӡа 661-ҩык ракәын ашәҟәы зҭаз. Насгьы абиуџьет иалагалан зынӡа имаҷны, 3 миллионк хәыҷык инацны, 3 миллионки 400 нызқь мааҭи. Излеиӷьхеи ҳәа шәызҵаауазар, са сгәаанагара сҳәоит, ишәгәалашәозар, шықәсыки бжаки аԥхьа аҳәынҭқарра ахада ус обещание ҳаиҭахьан, ауалафахәы хәыҷык ишьҭысхуеит, егьиуеит ҳәа иҳәахьан, аха иахьа уажәраанӡа уи макьана иҟаӡамызт, уи хәыҷык ргәы иалан, нас аус еицызуа ҳазегьы ҳгәы иалан, абри ашықәс ианар акы инаркны, уи ауалафахәы 50%. Уи умак ыҟам, аха 3-4 нызқь, 5-6 рҟынӡа иззацлаз, нас уа дара ихшаны иҟоуп, изхысҳәаауа убри, абра аус сыцызуа ҳазегьы ҳгәы шьҭнахит. Нас уи ала ҳнапқәа еибаркны иҵегьы ҳаусурахь, нас ани ауаҩы ииҭаху есымша ауалафахәы бзиа аниауа, аусура ҩнапыкла аус ҳауа ҳалагеит. Апрель 6 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Адыгатәи акәашаратә академитә ансамбль «Налмес» аконцерт. Сынтәа октиабр мзазы ансамбль 80 шықәса ахыҵуеит. «Налмес» инанагӡоит 15 инарзынаԥшуа акәашарақәа. Асахьаркыратә напхгаҩы Аслан Худжаев излаиҳәаз ала, ансамбль арепертуар злашьақәгылоу адыга кәашарақәа рылоуп. Аха иҟоуп иара убас аԥсуа жәлар рыкәашарақәа ҩба. Руак аԥсуа ҿар рыкәашара раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа иддырбеит Аԥснытәи афилармониаҿы рықәгылара аан. Апрель 7 рзы иазгәарҭон Анан Мариа лгәырӷьаҿҳәаша амш. Уи аиаша ақьырсиан динхаҵараҟны ихадоу 12 ныҳәа ируакуп. Ари аныҳәаԥшьа азгәарҭоит Аԥсны аԥшьаҭыԥқәа зегьы рҟны. Апрель 7 рзы аусура иацнаҵеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Атәыла анапхгара иацырҵеит аиҭакрақәа рымҩаԥгара. Ари аус анырра ҟанаҵоит ҳаԥхьаҟа имҩаԥгахо алхрақәа раангьы. Убри азы ауп асессиа аилатәараҿы адепутатцәа изаԥырҵаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы азакәанԥҵара аус адуларазы агәыԥ. Апрель 8 рзы Аԥсны Ахада акурорттә сезон аламҭалазы Пицунда акурорт усутә визитла даҭааит. Рауль Ҳаџьымба игәеиҭеит еиду апансионатқәа ркомплекс аҿы аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Атәыла ахада убасгьы Пицунда ақалақь аҿы арԥхарҭатә комплекс аартра далахәын, иибаз агәахәара инаҭеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ас еиԥш анаплакы атәыла аекономиказы хра злоу акы акәны ишыҟоу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы апрель 8 рзы имҩаԥысит аконференциа «Ихьыԥшым иҿыцу аҳәынҭқаррақәа руниверситетқәа» злахәыз. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа иреиҳау рҵараиурҭақәа ирыбжьоу аимадара есааира аҽарӷәӷәалоит. Ауниверситетқәа рассоциациа аусура анаҩсгьы иацнаҵоит. Алҵшәа бзиақәа рыҟалараз азгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Абас ала акыр ибеиан ҳара хықәкыла иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Ари амчыбжьазы имҩаԥысит Аԥсны анаукақәа ракадемиа 2015 шықәсазтәи аҭҵааратә усура ихызшьаало аизара ду. Уи иалахәын ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Артур Амқәаб, атәыла анапхгара, аҵарауаа, еиуеиԥшым аинститутқәа русзуҩцәа. Академиа 2015 шықәсазтәи аҭҵаарадырратәи, аҭҵаарадырра-еиҿкааратәи усуреи, академиа иаҵанакуа аинститутқәа шықәсыктәи русура алҵшәақәеи, аҵарауаа, академиа алахәылацәа аҭҵаарадырра аганахьала реихьӡарақәеи уҳәа ртәы алацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа. Бзиала шәаабеит, Зураб Џьота-иԥа, ҳастудиахь. Бзиара збаша. Иааркьаҿны акәзаргьы, шәазааҭгылар сҭахын аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵараҭоурыхи академиа структурақәеи. Ҩымз рышьҭахь аибашьра анеилга, ԥхынҷкәынмза 12 рзы, Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкааразы ҳәа. Владислав Арӡынба хымԥада идыруан академиа аҵакы ҳҳәынҭқарра азыҳәа, насгьы Аԥсны, Аҟәа ақалақь аҿы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә ҭыԥқәа ыҟан, аҭҵаарадырратә институтқәа ыҟан. Аха убарҭ ари Асовет Еидгыла аԥгареи ҳара ҳаибашьреи анеицыла, ишԥасҳәари, аибашьра ашьҭахь хыда иаанхеит. Уаанӡа урҭ аҵанакуан, иаҳҳәап, Урыстәыла, Асовет Еидгыла еиуеиԥшым аминистррақәа, зҳәаз еиԥш, уимоу, иаҳҳәап, иара аԥсуа ҭҵааратә институт ахаҭагьы Қырҭтәылатәи академиа иаҵанакуан. Ажәакала, арҭ аинститутқәа Аԥсны иазынхеит. Аԥсны иазынхеит, рмал, ршьал, рпотенциал зегьы џьарак, хыбрак, ус ҳҳәар ҟалозар, хадараҭарак аҵаҟа еидкылатәын. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиагьы хықәкыс иамаз, аиҿкаара хықәкыс иамаз уи акәын. Уи ашықәсан аиҿкаара амуит, аҭагылазаашьа ауадаҩра иахҟьаны, аха 1997 шықәса азыҳәаны, октиабр 20 рзы, жьҭаарамза 20 рзыҳәаны академиа еиҿкаахеит. Убри аахыс шьаҿа-шьаҿала, хәыҷ-хәыҷы аусура иаҿуп. Аинститутқәа аҵанакуеит ааба, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҳхысыз ашықәс азыҳәан даҽа институтк еиҿаҳкааит, апрезидиум иаԥнаҵеит, иара убас Аԥсны Ахада игәаанагара еилкааны уи аинститут азыҳәан, са сызҿу аинститут аекономикеи азини ринститут ауп. Уи аҿыц аинститут. Уи ҿыцны еиҿаҳкааит. Убас еиԥш иҟоуп аструктура, иаармаҷӡан иуҳәозар, насгьы академиа адырра ҿыцқәа ԥнаҵоит. Аҳәынҭқарра аҿиара азыҳәаны шьаҭас иҟалаша, изықәныҟәаша адырра ҿыцқәа ԥнаҵоит. Избан акәзар, аҳәынҭқарраҿы ахырхарҭақәа зегьы, аусқәа зегьы, аекономика акәзаат, аполитика акәзаат, егьи ақыҭанхамҩа акәзаат, агуманитартә хырхарҭақәа ракәзаат, зехьынџьара иҟазароуп аҭҵаарадырратә шьаҭа. Убри ашьаҭа, убарҭ аусқәа реиҿкаара иазкуп аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, уи иаҵанакуа аинститутқәагьы. Уажәы анаҩстәи сызҵаарахь сиасаанӡа исҭахын ҳкорреспондент Амра Мҷыԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Нас иацаҳҵоит ҳазҵаарақәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа аилатәара аартуа иҳәеит амшхәаԥштәаҿы ишықәгылоу зҵаара хадак, академиа 2015 шықәсазтәи аҭҵаарадырратәи, аҭҵаарадырра еиҿкааратәи аусура аҳасабырба. Зураб Џьапуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аразҟы, аҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш, азнеишьа ҿыцқәа, аартра ҿыцқәа иузырҟәымҭхо ишрыдҳәалоу. Аҳәынҭқарра аҭҵаарадырра закәанла иазԥҵәаны аԥара азоунажьуазароуп. Ус иҟоуп адунеи аҿы зехьынџьара. Аҭҵаарадырра аԥара азшәараҿы аекономиа аҟаҵара аҳәынҭқарра арҿиаӡом, шьҭахьҟа иахоит акәымзар. Аҳәынҭқарреи академиеи прагматикатә еизыҟазаашьала еибаркхароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иубарҭахо иалагеит аилкаареи адгылареи ҳауа ишалагаз истратегиатәу абри азҵаараҿы. Уи зырҵабыргу акы акәны Зураб Џьапуа аӡбахә иҳәеит Аԥсны Ахада инаиркны атәыла анапхгара зегьы аилатәара иахьалахәыз. Убри аан Зураб Џьапуа аҳәара ҟаиҵеит азҿлымҳара аҭазарц афинансқәа рминистрреи академиеи реизыҟазаашьа. Игәаанагарала, академиа афинанстә лшарақәа ԥсахымзар, аԥсуа ҭҵаарадырра аҿиара аиуам. Аилатәараҿы Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҟаԥҵа. Уи ҵыԥх аахижьҭеи аус адырулон ҷыдалатәи акомиссиа иалаз аҵарауаа. Атәыла ахада иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусура еихызшьало есышықәсатәи аизара иналукааша рхҭысны ишыҟоу ихьыԥшым аҳәынҭқарра ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы. Рауль Ҳаџьымба аҭҵаарадырра, амилаҭтә наука аҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра аҿиашьа узырбо акы акәны далацәажәеит. Имаҷым еицырдыруа ҳҵарауаа рџьабаа, рбаҩхатәра иабзоураны иалыршо алҵшәақәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы: агуманитартә, афизика-математикатә, аԥсабараҭҵааратә, атехникатә уҳәа иахьрыҵанакуа. Иҭыҵуа ашәҟәқәа, хазы иго амонографиақәа агәра ҳдыргоит ҳнаука шьаҿа-шьаҿала ԥхьаҟа ишцо. Аҳәынҭқарра априоритет хадақәа ируакуп ҳнаука ҳсоциалтә-економикатә зҵаарақәа рыӡбара ашҟа ахы шырхатәу. Уи аганахьала ҳҵарауаа рпотенциал ҳаракы иҵегь ахархәара шаҭатәу. Астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр ишьақәнаргылаз адокумент «Аԥсны аҿиара астратегиа» даҽазныкгьы агәра ҳнаргеит аҵарауаа рыхшыҩ, рдырра, рԥышәа, иахьынӡахәҭоу ҳхы иаҳмырхәакәа, ҳазну амҩаҿы иаҳԥыло ауадаҩрақәа риааира шымариам. Убри аганахьала, Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалшо зегь ҟанаҵароуп амилаҭтә наука иаҵагылоу абиԥарақәа зегьы реимадара арҭбааразы. Рауль Ҳаџьымба инацшьны иазгәеиҭеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусура еиҳа иӷәӷәахар шакәу аԥсуа бызшәа аҳаҭыр ашьҭыхраҿы. Иқәгылара хыркәшо Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ажәлари аинтеллигенциеи ракзаара ала ишалаго аҳәынҭқарра зда ԥсыхәа амам аҭынчреи аполитикатә ҭышәынтәалареи. Аполитикатә зҵаарақәагьы ахьицәырҵуа, урҭгьы ыҟазароуп, акымзарак ҳацәымшәароуп. Референдумума, даҽакума, ишахәҭоу азакәан ала, аӡәымзар-аӡәгьы мап ицәаҳкӡом. Аха зегьы иаҳдыруазароуп аҳәынҭқарра, ацәшәаара ашьаҭақәа акыр шықәса идырӷәӷәоз ҳмилаҭ азин аӡәгьы имаӡам. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы ажәахә хада иманы дықәгылеит амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Уи дазааҭгылеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа 8 шықәсыктәи русура. 2015-тәи ашықәс иаҳхаагахьоу егьырҭ ашықәсқәа излареиԥшым рацәоуп ҵакылеи аихьӡарақәа рылеи. Урҭ зегьы ирхуп, ирҵыхәоуп Аԥсны анапхгара рықәҵарала 2015-тәи ашықәс Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишықәсны иахьрылаҳәаз. Ари ахҭыс хшыҩзышьҭра зуны, ҳҳәынҭқарра еиуеиԥшым аусбарҭақәа реиԥш, Аҭҵаарадырра академиа аҩныҵҟагьы иахәҭоу азҿлымҳара анаҭеит. Ажәахәҟаҵаҩ дрыхцәажәеит аҵарауаа, академиа алахәылацәа шықәсык аҩныҵҟа Аԥсни уи анҭыҵи иҭрыжьыз ашәҟәқәа, монографиақәа, рыҭҵаарадырратә статиақәа. Иара убасгьы иҳәеит аԥсуа ҵарауаа рыҽшаладырхәуаз жәларбжьаратәи афорумқәа, асеминарқәа, аконференциақәа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Елдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Зураб Џьота-иԥа, ара шәара шәажәахә аҿы шәалацәажәеит академиеи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа. Аҳәынҭқарраҿ иара аҿы аҭҵаарадырра ҵакыс иамои? Аҳәынҭқарраҿ иара аҿы абас, ажәакала иуҳәозар, аҭҵаарадырра аҵакы даараӡа акраҵанакуеит. Иарбану, иаҳҳәап, хаҭала. Аҳәынҭқарра, иара Аԥсны Ахада ицәажәараҿы иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра ашьаҿақәа зегьы рҿы аҭҵаарадырра ала ицалароуп, аҭҵаарадырра ала еихнагалароуп, агәаҭарақәа рыла, аекспериментқәа рыла, аганқәа зегьы рҿы. Насгьы ҳара ҳхықәкы, аҳәынҭқарра ахықәкы, аидеологиа инаркны, аҳәынҭқарра аиҿкаашьа инаркны, аҭоурых, егьи иахьатәи аамҭа, уаҵәтәи аԥеиԥш зегьы рҿы аҭҵаарадырра шьаҭас иҟазароуп. Убри аганахьала ҳара ҳпотенциал иахьа имаҷымкәа иҟоуп. Убри апотенциал аизырҳара даара иаҭахны иҟоуп. Насгьы аҳәынҭқарреи аҭҵаарадырреи академиеи еидҳәалазароуп, еибаркызароуп, ихеибарҭәаауа. Ихеибарҭәаауа аҳәынҭқарра аҭҵаарадырра мҩақәнаҵозароуп, иадгылозароуп. Ԥарала, егьи еилкаарала, академиа аҳәынҭқарра иаҵагылазароуп. Аҳәынҭқарра аиҿкаараҿы иара имҩаԥнаго аҭҵаарақәа шьаҭас иҟазароуп. Убри аганахьала, са сгәы иаанагоит, ҳара ҳҳәынҭқарра маҷ еиԥш иҟоу аҿы иаҳагьы иубоит ари аимадара, иаҳагьы иаҭахны избоит ари аимадара. Избан акәзар, уи уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳамш иадҳәалоуп хаҭала. Шәалацәажәар сҭахын ашықәсазтәи аихшьаала аҟынтәи ихадароу шәеихьӡарақәа, мамзаргьы иҟоума иҵегь аус зыдулатәу ҳәа ишәыԥхьаӡо? Академиа азеиԥш еизараҿы еихаҳшьалон, ишыжәдыруа, 2015 шықәсазтәи Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа русура, алҵшәақәа. Егьырҭ ашықәсқәа ирыдкылан иугозар, еихаҳшьалоз ашықәс излалҳкааша маҷымкәа иҟоуп. Акы, иҭыжьу ашәҟәқәа рганахьала, иаҳҳәап, уи иаҳараӡак иубарҭоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы, ианакәзаалак ишыҟаҳҵац еиԥш, ари аинститут аҿы имаҷымкәа аусумҭақәа ҭҳажьит. Урҭ рахьтә иаҳҳәап, даараӡа акрызҵазкуа шәҟәны иҟоуп, абиографиатә жәар, Уасил Аҩӡба иредакциала иҭыжьу. Иара убас Владислав Арӡынба иусумҭақәа рыхтомк, хтомкны иҭыжьхаз. Убас имаҷымкәа аусумҭақәа ҭыжьуп. Насгьы егьырҭ ҳаинститутқәа рҿы ҿыц излаго апроектқәа, инагӡоу, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аетапқәа рҿы инагақәоу маҷымкәа иҟоуп. Насгьы иубарҭахеит сынтәатәи ҳаихшьалаҿы академик маӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа иҟаиҵаз иажәахә аҿы аԥсышәа цқьала аихшьала ҟаҳҵеит. Насгьы уа иаҳа уаанӡагьы ус акәын, аха еиҳа абри хымԥада еихьӡарақәас иҳамоу, насгьы ҳазхьымӡаз, иҵегь ирҽеитәуп, иҵегь иазхәыцтәуп ҳәа иҟоу азҵаарақәагьы ирзааҭгылан. Убри аганахьала, 2015 шықәсатәи ҳусура алҵшәақәа, ишԥасҳәари, ииашаны ахәшьара рыҭан, ииашаны ирзыӡырҩын, ииашангьы иҳадаҳкылеит ҳәа убас агәаанагара сымоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа иажәахә аҿы дрылацәажәеит акурортологиа, афлористика, ақыҭанхамҩа, аԥсабара аҭҵаара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишәымоу аихьӡарақәа. Уи адагьы, академиа аҵарауаа рылахәуп Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи анаукатә форумқәа, семинарқәа, конференциақәа. Уи еилкаауп, аха сара сзызҵаарц исҭахыз, шәара шәакадемиоума, уи иаҵанакуа аинститутқәа рҿоума, зегь реиҳа иуадаҩу, иҟами нас иаарласны иӡбатәу азҵаарақәа, апроблемақәа, убри атәы маҷк шәаҳзалацәажәар ҳҭахын. Лассы иӡбатәу азҵаарақәа рганахьала, аиаша шәасҳәап, иаҳҳәап, иласны иӡбатәым, наҟ ишьҭаҵатәу, иааныжьтәу ҳәа даара аҳәара уадаҩуп. Илассы иӡбатәуп, иаҳҳәап, аспирантцәа рызҵаарақәа, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, ҳтемақәа, ҳтематика азыҳәан еиуеиԥшым командировкақәа, аныҟәарақәа, аҭҵаарадырратә ныҟәарақәа, лассы иӡбатәуп, иаҳҳәап, иахьӡузеи, академиаҿы еиҿкаау аҭҵаарадырра афонд ԥарала ахарҭәаара заҟа уҭаху азҵаарақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, даараӡа, даараӡа угәы канажьыртә иҟоуп, иаҳҳәап, ҳаинститутқәа рхыбрақәа, иара ҳакадемиа ахыбра инаркны. Убри аганахьала агәыӷра сымоуп, ҳазҭоу ашықәс нас анаҩсҟагьы ацхыраара ҟалап ҳәа, финанстә цхыраара, абри аремонт аҟаҵарақәа рганахьала даара ишәарҭоуп, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аҟәшақәа аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы узымтәо аҟынӡа, иаҳҳәап, хыхьынтәи ҵаҟантәи иуқәҳауа узымдыруа, убас еиԥш саҭамыз еилабго аҟынӡа ахыбрақәа неихьеит, уи рыцҳароуп. Аха нас адгылара шыҟоу агәра згоит, аҟынтәи сгәы иаанагоит, урҭқәа ҳарҽеип ҳәа. Аха иузымԥшуа зҵаароуп. Иузымԥшуа, зынӡаск имԥшуа зҵаароуп, иаҳҳәап, шәҟәык аҭыжьра, ихианы ишьҭоу шәҟәык аҭыжьра шықәсык иаанҳажьыргьы ҳаԥхьа иҭҳажьып, аха зынӡаск имԥшуа зҵаароуп аспирантцәа, аҵарауаа аҿарацәа русура аиҿкаара. Урҭ ирҭаху алекциақәа рзаԥхьара, урҭ ирҭаху аматериал еизыргарц азыҳәа аҭагылазаашьа рыҭара зҳәаз еиԥш, акадрқәа рызҵаара уаанӡа еиԥш иахьагьы еиҳа иҵарны иқәгылоуп академиаҿы. Ҳара иҳамоу информациала, иҳаҩсыз ашықәсазы Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә центри Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Маҷк шәаҳзалацәажәар ҳҭахын аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны шәусеицура алҵшәақәа. Иабанӡафеидоу аиқәшаҳаҭра академиазы? Иҟоуп еиқәшаҳаҭрақәак, ишԥасҳәари, аԥшразын, формалла иҟоу, аха иҟоуп еиқәшаҳаҭрақәа реалла аус зуа. Ҳара, сара хаҭала, аҵакы змоу, апрактикатә, атеориатә ҵакы зауша аиқәшаҳаҭрақәа роуп сзықәшаҳаҭу. Иаҳҳәап, Ҭаҭарсҭан аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥсуа академиеи ҳнапы зҵаҳҩыз аиқәшаҳаҭра ус иҟалеит, иара, ишԥасҳәари, ианымҩаԥысыз аамҭагьы аҵакы амоуп, абри Аԥсны Ахадеи Ҭаҭарсҭан Ахадеи аиқәшаҳаҭра ду рнапы анаҵарҩы, ианеиҭаниааи ашьҭахь, абри еиуеиԥшым аусбарҭақәа рыбжьара аԥхьатәи документуп ари ҳара ҳаиқәшаҳаҭра. Насгьы Ҭаҭарсҭан аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа гәасҭеит. Ҳара иаҳҳәап, аус иахьеицаҳуша аҭыԥқәа, атемақәа гәаҳҭеит. Иаҳҳәап, иҟоуп археологцәа аус ахьеицыруша. Ҳара Аԥсны, ишыжәдыруа, археологиатә ҭыԥуп уҳәар ауеит, ажрақәа рзыҳәан аԥшаахқәа иҟалахьоу, иҟаларц иҟоу, иҟаҵам, иаҳагьы иаҳауп са сгәанала. Гәаҭарақәа цоит убри аганахьала, иаҳҳәап, Ҭаҭарсҭантәи археологиа аинститут даараӡа ԥаралагьы алшара амоуп, финансқәа рганахьала, иаҳҳәап, уаҟа Ҭаҭарсҭан аԥхьатәи апрезидент ифонд аҟынтәи акыр процентқәа рыла убри аинститут, егьырҭ аинститутқәагьы академиа иаҵанакуа дацхраауеит. Иахьатәи аиҳабырагьы хымԥада иадгылоуп аҟынтәи, афинанстә лшарақәа иаҳа ирымоуп. Ҳусеицураҿы дара акыр, иаҳҳәап, иазҿлымҳауп ара Аԥсны аусура. Убас еиԥш иҟоу абри иеихдоу дара рзыҳәангьы акрызҵазкуа, ҳара ҳаҭҵаарадырра азыҳәангьы акрызҵазкуа амҩақәа, амҩахәасҭақәа ԥшааноуп арҭ аиқәшаҳаҭрақәагьы ҳнапы шрыҵаҳҩуа, хымԥада. Ҵыԥх аахыс ҷыдала абызшәазы акомиссиа иалаз аҵарауаа аус здырулоз ҩ-бызшәак рыла ишьақәгылаз апҟаԥҵа аизараҿы Аԥсны Ахада инапы аҵеиҩит. Абри аҵакы ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Сынтәатәи ҳаизараҿы даара иазгәаҭатәу хҭысны иҟалеит Аԥсны Ахада ҩышықәса зышьақәыргылара иаҿыз ҳҵарауаа академиа апҟаԥҵәа ҿыц иара аизара ахаҭаҿы инапы ахьаҵеиҩыз, иахьышьақәирӷәӷәаз. Убри адагьы, убырҭ ирыцны иҟалоит, Аԥсны Ахада ажәа иҳәеит, ажәа ҳаиҭеит, ҳара ҳазҳәо, акырынтә иаҳҳәахьоу ҳаиқәшәарақәа рҿы абри Аԥсны аҭҵаарадырра азакәан иҳамоу 2005 шықәса раахыс иҟоу азакәан аҭҵаарадырра иазку, убри инақәыршәаны аминистрцәа реилазаараҿы хәышықәса рҟынӡа зҵазкуа аҭҵаарадырратә программа, академиа инанагӡараны иҟоу, академиатә институтқәа инарыгӡо апрограмма ҳҩырц, нас уи апрограмма аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәарц. Аҩбатәи апункт ҳасабала иаҳҭаху, абри аҭҵаарадырра иазку азакәан инақәыршәаны, 15-тәи астатиа инақәыршәаны, аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи аныхратә хәҭа аҟынтәи 3 процентк аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аструктура, ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа ирзоужьхо. Ахԥатәи, абри академиа аинститутқәа ирымоу амазара, иеиҭамҵуа амазара еиҳаракгьы, убарҭ абри ашәҟәы иҭаҩны иртәу рдыруа, абас еиԥш аҟаҵара азыҳәаны аусԥҟа лассы инапы шаҵеиҩуа иҳәеит. Ари ҳара, ари аҩыза агәаанагара ҳазнеирц ҳаҿын ҩышықәса, убри азҵаара ҳаиқәшәарақәа раан, ҳцәажәарақәа раан, ҳусеицураан еибаҳҳәо, еиҭеибаҳҳәо, уажәшьҭа абри азҵаара аилкаара аиуит. Убри, са сгәанала, ҳара ҳаԥҟаԥҵәа ашьақәырӷәӷәареи, абри аҩыза аусԥҟа аҭыҵреи, академиа иаҵанакуа аинститутқәеи русура акыр иаԥсахуеит. Адаҟьа ҿыцқәа ааҳартуеит, излазбо ала. Сара даараӡа сахаҵгылоит, даараӡа еилкаарала сызнеиуеит, иахьӡузеи, Аԥсны Ахадара, хаҭала иара Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥа, аҭҵаарадырра, Аԥсны аҭҵаарадырра абас еиԥш еилкаарала, абас еиԥш хшыҩла дахьазнеиз. Аԥсны Ахадара иахьазнеиз, Уи сара даараӡа сгәы шьҭнахуеит, сара сакәӡам, иара аҭҵаарадырра зегьы, академиа иаҵанакуа аинститутқәа зегьы даараӡа ргәы шьҭнахит, алҵшәақәагьы даҽакхап ҳәа агәыӷра сымоуп. Зураб Џьота-иԥа, изеиԥшроузеи аҵарауаа рабиԥарақәа реиҭныԥсахлара азҵаара? Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ишәылшама анаукатә усзуҩцәа аҿарацәа реиҵааҵара? Аҳәынҭқарра анапхгара егьи еилкаарала ирызнеиргьы ҳазҵаарақәа, ҳҳәап, аԥара ҳаургьы, лшара ҟаларгьы, акадрқәа аныҟамла, абри абиԥарақәа реимадара аҭҵаарадырраҿы ианыҟамла, ҳусура уаҵәтәи амш уашәшәыроуп, иԥсыҽуп, иҟало ҳаздырӡом. Убри аганахьала, ари азҵаара иахьеи уахеи ҳаҿуп ҳара. Иаҳҳәап, асовет аамҭазы ҳәаны, асистема аус анауаз, усҟаны аспирантура иалгон, иаҳҳәап, ҳколлегацәа, ҳаиҳабацәа, ҳақәлацәа, Урыстәыла, Москва, даҽаџьара, даҽаџьара ақалақьқәа рҿы аҵара ҵаны ихынҳәуан, иҵарауааны аус руа иҟан. Иахьазы ҳәа уҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аибашьра ашьҭахь, асовет ҳәынҭқарра анԥга ашьҭахь аҟынтәи ҳакадемиа иҟанаҵеит, ус еиԥш алшара иуит, ахатәы аспирантура аԥнаҵеит. Ара ҳара ҳҿын, ҳара ҳаинститутқәа рҿы аҿарацәа, аԥхьаҟа иҵарауаахарц зҭаху аспирантура иҭалоит, уи аспирантура иахысуеит, иҵарауааны иҟалоит. Анапхгаҩцәа ара Аԥсны ала ирымоуп, Аԥснынтәи ҵарауаҩык мамзаргьы, Урыстәылантәи ҽа ҵарауаҩыкгьы усгьы аныҟаҳҵо ыҟоуп, иаҳҳәап, ҩыџьаны, еицхыраарала абас еиԥш ҳамчқәа анеилаҳҵо, уи аганахьала еилкаара ҳамоуп Урыстәылантәи. Аха уигьы азхоны иҟаӡам. Избан акәзар, иҟоуп ҭыԥқәак, иҟоуп хырхарҭақәак Аԥсны иаҳзымааӡо, иахьаҳзымааӡо аҵарауаа. Уи иаҳҳәап, еиҳараӡак аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рганахьала, естественные науки. Уаҟа еиҳагьы иуадаҩуп ус еиԥш аҟаҵара. Ара ҳара ҳамчқәа рыла рааӡара. Иара уи агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рганахьалагьы иаҳҳәап, археологиаҿы, егьи иаҳҳәап, аҟазара аҭҵаараҿы, ара даараӡа ҳамчқәа еизымхо иҟоуп. Аха убри аганахьалагьы ҳара иаҳҳәап, аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы мҩақәак ҳаԥшааит. Уи амҩақәа иаҳҳәап, иахьатәи ала иҳалшо ҳәа. Анҭыҵынтәи, Урыстәылантәи, даҽаџьарантәи ҳколлегацәа, аҵарауаа, еицырдыруа аҵарауаа, адырра бзиа змоу иааганы, алекциақәа ҳа ҳаспирантцәа рҿы иаԥхьо рзы алекциақәа ирыԥхьо. Убыс еиԥш еиҿкаара ҳалагеит. Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, абри имоу аҳаҭыртә хьӡы азыҳәаны, академиатә уалафахәы ҳәа изышьҭоу 100 000 мааҭ ыҟоуп. Ҳара ҳҿы, ҳаргьы, ҳакадемикцәагьы академиатә уалафахәы роуеит, уи 10 000 мааҭ ыҟоуп. Ажәакала, ҳара ҳзызхәыцша, еиҿаҳкааша аусқәа рацәоуп. Араҟа аԥара мацара зегьы азыӡбаӡом. Ара аиҿкааратә усқәа акыр рыҵаркуеит, аиҿкаашьа. Ҳара, иахьӡузеи, ҳара ҳкадрқәа Аԥсны иахәаша аҳәынҭқарра аргылара иацхрааша, ҳара ҳазҵаарақәа зыӡбаша акадрқәа рааӡараҿы ҳара иахьынӡаҳалшо иҟоугьы, иҟамгьы амҩақәа ҳаԥшаароуп. Иҭабуп. Ара ҳазхәаԥшыз анҵамҭаҿы иаҳбеит, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иажәахәаҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҳаҭыр ашьҭыхраҿы аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусура еиҳа иӷәӷәахар шакәу. Иҟаҵатәузеи аҳәынҭқарратә бызшәа иазку азакәан ишахәҭоу аус аурц азы? Ишԥаӡбатәу ҳбызшәа ахархәараҿы ицәырҵуа азҵаарақәа? Насгьы шәгәанала иҟаҵатәузеи ҳабызшәа аҳаҭыр ашьҭыхразы? Ари азҵаара шәара иаҳагьы шәшаргәамҵуа аадыруеит. Ари азҵаара ихьанҭоуп, иҵаруп, иҳахьуеит зегьы, иҳамоуп, иаҳдыруеит абызшәа азакәан. Иаҳдыруеит иара убас уи азакәан инагӡаны ҳшықәымныҟәо. Уи азыҳәан иҟоуп иобиективтәу аҭагылазаашьақәагьы, исубиективтәугьы. Са сгәанала, азакәан ақәныҟәара хымԥада иаҭахуп. Ақәныҟәашьоуп аус злоу, урҭ амҩақәа рыԥшаара. Аха са сгәы иаанагоит, абраҵәҟьа ҳара ҳаззымхәыцуа акы ыҟоуп ҳәа, хәыҷык ирҭшәаны, ирмаҷны, ҳазхәыцуашәа збоит, иаҳҳәап, аиҳабыра зымцәажәои аԥсышәала, ԥыҭҩык, иаҳҳәап, аԥсшәа ззымдыруа ыҟоуп ҳәа. Иашоуп, уи проблемоуп. Иҟоуп, иаҳҳәап, иаҳҳәоит, еиҭаҳҳәоит, абри адҩыларақәа, еиуеиԥшым икыду аҩырақәа, аӡыргарақәа. Аӡыргарақәа роума, егьи, ахьӡқәа еиуеиԥшым адәқьанқәа, аусбарҭақәа, адәқьанқәа рҿы ԥсышәала ииашаны икыдӡам ҳәа наҳҳәоит. Иашоуп, хымԥада, уи иазхәыцтәуп, иҟаҵатәуп, аха уи ала аԥсшәа узеиқәырхаӡом. Уи зынӡаск имаҷуп, иссоуп, уи ҩымш-хымш рыла иҟауҵар ауеит, сыздыруам, мызкгьы улагар. Уи урҽеира ауеит. Урҽеира ауеит. Аха даара ихьанҭоу ҽакуп, абызшәеи ахдырреи, аԥсшәеи ахдырреи. Са сгәанала, абраҟа ахдырра аус анамуа, егьагьы закәан ҳадаҳкыларгьы даара ихьанҭахоит ҳазҵаара. Избан акәзар, ауаҩы, аԥсуа иоуп аԥхьа игыланы сызҿу, ихәыҷы аурыс школ дышҭаҵатәым. Егьи ижәла аниҳәо, ианиҩуа аԥсышәала ишҳәатәу, аԥсышәала ишыҩтәу абрантәи иалагатәуп. Абри насгьы иара аԥсшәа ҳҳәоит, аха иарбан, заҟа ицқьаны иаҳҳәои? Абарҭ азҵаарақәа рацәаны иҟоуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт аԥсшәа аҭҵааразы, аԥсуа бызшәа аус адуларазы ҳәа иҟанаҵахьоу даара ирацәоуп, хымԥада, ажәарқәа ҳрызхәыцып, егьи арҵага шәҟәқәа ҳрызхәыцып, аԥсшәа иазку, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҟанаҵо рацәоуп, еиуеиԥшым афакультетқәа рҿы, азанааҭқәа рҿы аԥсшәа арҵаҩцәа ыҟоуп, арҵара иаҿуп. Иҟаҵоу маҷӡам, ҳазҿугьы маҷӡам, аха абри акоординациа аҭахуп. Иааидкыланы ихылаԥшуа, убри азыҳәан уажәааигәа Аԥсны Ахада иҿы цхырааҩык абызшәа аганахьала, абызшәа азҵаарақәа рзыҳәан цхырааҩ ҳасабала абас еиԥш Ҭали Џьапуаԥҳа дҟаҵоуп. Уи азҵаарақәа даара ибзианы издыруа аӡә лоуп, аҵабырг ҳҳәозар. Аха лхала азҵаарақәа лзыӡбаӡом, хымԥада. Ҳара, абри иаҳҳәап, аҭҵаарадырра атәы ҳгозар, аганахьала, ҳара агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рҿгьы аԥсышәала астатиа аҩра, аԥсышәала аусумҭа аҩра иахьынӡаҳалшо макьана ҳәара цәгьоуп. Иаҳҳәап, иҟоуп атерминологиа цқьа еиҿкааны иахьыҟаҵам, макьана иԥсыҽны иахьыҟоу. Насгьы иара атерминологиа ҟалеит ҳәа ажәар ҳҭҳажьит ҳәа, убри ажәар аус амуеи, аус ауа иалагаанӡа, уи ус ишьҭоуп ауп, уаҳа акгьы ыҟаӡам. Ҳара насгьы ҽак ҳамоуп, ҽа ҟазшьак, адемократиатә знеишьа абри аԥсшәаҿы. Ҵабыргуп, уи аҭахуп, адунеи аҿы ус иҟоуп. Аха ҳара араҟа адемократиатә знеишьа акәымкәаны, џьара-џьара, уи аметодгьы аус ауеит, џьара-џьара мчылатәи азнеишьагьы ҟаҵатәуп. Иаҳҳәап, уаԥсыуазар, Аԥсны унхозар, ус еиԥш иҟоугьы аҭахуп. Са сгәы иаанагоит ус. Мамзар ҳбызшәа ҳзеиқәырхаӡом. Даара ашәарҭа ҳҭагылоуп. Даараӡа ашәарҭа ҳҭагылоуп. Амала, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан аҿарацәа рыҩныҵҟа абри абызшәа абзиабара абас еиԥш акы хәыцхахо избоит. Уи даараӡа узықәгәыӷша акоуп. Аҟынтәи абраҵәҟьа, сгәанала, даҽаџьара еиԥшымкәаны ааибра аҭахуп, аусеицура аҭахуп. Абри аԥсуа ҭҵааратә институт, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, абызшәа фонд, егьи академиа, зегьы-зегьы, насгьы ари абызшәа апроблемақәа афилологцәа рпроблемоуп ҳәа иахәаԥшуа, уи баша дхәыцуеит. Абызшәа аус, аԥсшәа аус ауроуп зехьынџьара, амҩан, седрума, иахьабалакгьы. Ус иҟаларц азыҳәаны иаҭахуп ахылаԥшра, иаҭахуп, хымԥада, аԥара ахҭынҵара. Иаҳҳәап, Ҭаҭарсҭан сахьыҟаз, убри азҵаара иалацәажәон аҭаҭар бызшәа ахьчара азыҳәан, аҭаҭар бызшәа аиҵыхра азыҳәан, аус арура азыҳәан шықәсык заҟа миллион азоурыжьуа. Иашоуп, аха амиллионқәагьы еиҭасҳәахуеит, зегьы рзыӡбаӡом. Миллионқәа рыла иалагатәуп, аԥара азоужьрала иалагатәуп, аха аус еиҿкаашьа ибзианы иазхәыцтәуп. Араҟа ҳара ҳбызшәа аҭагылазаашьа заҟа иуадаҩу гәаҭаны, абри аус зуша аметодқәа алхтәуп. Уи абриоуп, абриоуп, абриоуп ҳәа, шԥашәасҳәари, сара уажәы аҳәара сцәыцәгьоуп, аха араҟа даараӡа ҳахшыҩ еилаҳҵароуп, ну, раԥхьаӡа иргыланы аԥсышәала ицәажәалатәуп. Иҭабуп. Иҭабуп аԥсшьара мшазы аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз, шәнапы злаку аус аҟны ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа шәаргьы, Аԥсуа академиа азҵаарақәа, апроблемақәа шәахьрызҿлымҳау, абзиара шәзыҟалап. Абзиараз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭаз Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Апрель 9 рзы Тҟәарчал иазгәарҭон ақалақь амш. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал иахыҵит 74 шықәса. Аусмҩаԥгатәқәа хацыркын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟеи Ахьӡ-аԥша абаҳчеи рҿажәтәқәа рышьҭаҵарала. Аныҳәа иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, адепутатцәа, Тҟәарчал араион ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра. Шәахәаԥш аныҳәа иазку ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аамҭақәак рзы Аԥсны аиндустриатә центр ҳәа иԥхьаӡан. Араҟа аус руан ахаҳә рацәа ахьыҵырхуаз ашахтақәа, хыԥхьаӡара рацәала аглыхратә наплакқәа, еиуеиԥшым аалыҵқәа ҭзыжьуаз афабрикақәеи азауадқәеи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақалақь ауааԥсыра 413 мшы инареиҳаны аблокада иҭакын, ирхыргеит амлакра, ахьҭакра. Ақалақь иаман ацәыӡ дуқәа. Аҭоурых ус иҟазаргьы, ари ақалақь иахьа аиҭашьақәыргыларатә мҩа иануп. Сентиабр 27 2008 шықәсазы уи аамҭазы аҳәынҭқарра хадас иҟаз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь инапы зҵаҩыз ақәҵарала Тҟәарчал иахҵан ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ. Сынтәа ари ақалақь иахыҵит 74 шықәса. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын раԥхьатәи ҳтәыла ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҭаара ала, анаҩс аиҳабыра рхаҭарнакцәеи ақалақь ауааԥсыреи иаҭааит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа рбаҟа. Тҟәарчал 74 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа еиҿкаан акультуратә хан аҟны. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, еизаз ирзеиҭалҳәеит ақалақь аҭоурых. Традицианы убас еиԥш иҟалеит, есышықәса апрель 9 рзы иазгәаҳҭоит ҳақалақь фырхаҵа амш ира иазку аныҳәа. Аибашьраан ааха-ӷәӷәаз аус Тҟәарчал шьаҿа-шьаҿала аиҭаҿиара амҩа иануп. Аԥсабара нҿыхо, ашәҭқәа нгәылҵуа ииз Тҟәарчали Тҟәарчалааи ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи аԥеиԥш лаша бзиеи. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ихы алаирхәеит ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, иара ақалақь ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит. Ҳақалақь ианакәызаалакгьы ауааԥсыра иаланхоз даҽакала рхымҩаԥгашьа ыҟан. Ҳажәлар ззыԥшу аҭынч ԥсҭазаара. Убри аҭынч ԥсҭазаара сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьхап ҳәа, иҵегь алшарақәа рацәахап ҳәа, ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара ақалақь иқәынхо ауааԥсыра зегьы. Аныҳәатә хәылԥазы иалахәын Адыгатәи акәашаратә ансамбль «Налмес», иара убас ақалақьтәи акәашаратә гәыԥ «Амца бзиа», ашәаҳәаратә гәыԥ «Ахәыҷреи» рколлективқәа. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз ақәҵара инақәыршәан, аиҩызаратәи акультуратә еизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы рлагалазы Адыгатәыла рхореографиатә ансамбль «Налмес» иранашьоуп аорден «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Иара убас, Рауль Ҳаџьымба ақалақь аныҳәа инамаданы миллионки бжаки аԥара ақалақь абиуџьет ихы иԥхьаӡалеит. Аԥсны жәлар рдепутат Таифун Арӡынба ақалақь ауааԥсыра ажәа риҭеит ақалақь аҿы ишышьақәыргылахо аспорттә комплекс. Ари аныҳәа азгәазҭо Тҟәарчалаа еидныҳәалон, ирҳәон рықалақь фырхаҵа бзиа ишырбо, ԥхьаҟа еизҳазыӷьан иҟаларц шырҭаху. Иахьа игәырӷьон, иаԥылоит ҳақалақь амшира. Сара исҭахуп гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәаларц Тҟәарчал иқәынхо ауааԥсыра зегьы, ирымазарц аҭынчра, агәабзиара, агәамч, аҳәатәы еиқәшәара. Иҟазааит сықалақь аҿы еснагь аҭынчра, аизҳара, аҿиара. Сықалақь иқәынхо ауааԥсыра ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара. Сара сықалақь Тҟәарчал иқәынхо ажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәра дунарҵарц. Акультуратә хан аҿы имҩаԥгаз аныҳәатә хәылԥазы хыркәшан ақалақь фырхаҵа аҭоурых иазкыз афильм дырбарала. Асмаҭ Чакииа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭарақәа рҿы ҳрылацәажәоит иеиуеиԥшым азҵаарақәа. Сгәыӷуеит шәгәы иҵхо, шәзызҿлымҳау атемақәа раартра ҳалшап ҳәа. Убри азы есымчыбжьа ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьо ҳасасцәа урҭ ахырхарҭақәа знапы рылаку роуп. Уажәазы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз.